yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, yang artinya pada saboh watée Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeurintahkan keupada Jibrail untuk jak kalon syurga dan neuraka. Maka langsung Jibrail beurangkat keupada syurga, geukalon syurga. Seuleusai geukalon syurga, maka beurangkat keupada neuraka, geukalon neuraka. Lheueh geukalon geutanyong lé Allah, "Wahai Jibrail, ka lheueh takalon syurga dan neuraka?" "Ka lheueh, ya Allah." "Meunyoe ka lheueh takalon, kiban peundapat gata teuntang syurga dan neuraka?" Maka geupeugah lé Jibrail, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lagée nyan syurga nyang Droeneuh peujeuet, sang hana meusidroe pih ureuëng han tem tamong lam syurga. Mandum-mandum reuncana beumeundapat posisi dalam syurga. Bahkan karena syurga nyang Allah peujeuet sangat-sangat indah. 40 thon geutanyoe keuneuk trok lam syurga, bau syurga sudah tercium." Nyang gohlom trok lam syurga, 40 thon teuk keuneuk trok lam syurga, bée syurga ka tercium bak idong geutanyoe. Lian bangunan syurga sangat-sangat indah, hana saboh bangunan nyang seubanding nyang na di donya nyoe. Lheueh nyan nikmat lam syurga geubri lé Allah juga hana seubanding deungon nikmat nyang geubri donya. Nyang peurtama, keu sidroe-droe ureuëng ka meutuléh nan inan bak kama, watée tabuka tatamong kama nyang teunyata geubri keu sidroe-droe ureuëng saboh kama nyang luwah jih leubeh luwah daripada bumoe nyoe. Lheueh nyan untuk sidroe-droe ureuëng agam geubri peurumoh lam syurga kon sidroe. Lam Quran geukheun, "Lahum azwajum mutahharah." Untuk mereka mempunyai beberapa istri dalam syurga. Padum droe geubri? Meunurot saboh riwayat, geubri ureuëng inong keu geutanyoe ureuëng agam lam syurga 1201 droe. Terdiri dari ureuëng inong nyang hana kawen di donya, bidadari syurga, dan seorang istri di dunia. Maka 1201 droe. Ureuëng inong hana peureulée cemburu, karena meunyoe hana siap, dak keuh bék tamong syurga aju. Ha. Bék iya pakon, karena lam syurga meunyoe saboh peurumoh nyan nyang cemburu. Karena geubalek lé Allah deungon sifeuet cemburu nyang geupeugadôh. Lheueh nyan makanan-makanan lam syurga sangat menyenangkan. Deuk hana lam syurga, troe hana, taseumajoh ék sabe-sabe. Meunyoe lam donya, payah deuk ilée barô ék tapajoh. Lheueh tapajoh ka troe ka susah, gohlom tapajoh payah na susah, lheueh tapajoh payah susah cit. Kadang-kadang makanan lam donya cit meungandung peunyakét, lheueh tapajoh payah taéh rumoh sakét. Tateukeudi mangat that makanan lam donya hana meungandung peunyakét, lheueh tapajoh ya WC payah tajak. Tapi lam syurga hana lagée nyan. Maka geupeugah lé Jibril, "Meunyoe lagée nyan syurga, sang hana meusidroe pih nyang han ingin tamong. Meunyoe neuraka kiban Jibril?" Maka geupeugah lé Jibril, "Meunyoe neuraka nyang Droeneuh peujeuet, ya Allah, lagée nyan, sang meusidroe pih ureuëng han tem tamong. Nyang peurtama bak pintoe neuraka nyan, 'alaiha malaikatun ghilazun syidad, na sidroe malaikat nyang sangat keuras emosional." Nyang sangat iya teuh, malaikat jaga neuraka lé Allah Taala ka geupinah sifeuet kasih sayang. Taklik tamoe tabaeu hai tateunapuik, hana pernah tersentuh gobnyan deungon tangisan geutanyoe. Maka malaikat jaga neuraka Allah Taala ka geupinah sifeuet kasih sayang. Lian gohlom meutamah deungon su'um apui neuraka. Na tom neukalon-kalon ka dum na su'um apui neuraka? Bak saboh watée geukheun lé Allah, "Hai Jibrail, hamba Lôn i donya sang peureulée keu apui. Meunyoe hana apui, makanan hana ngon ipeumasak, minuman hana ngon ipeumasak, watée sijuek, sijuek hana ngon dipeuhangat badan, watée seupôt hana ngon dipeutrang ruangan." Maka jaba apui bék ôk keudeh u donya, lakée bak malaikat Zabaniyah bék ôk mantong ba apui u donya. Geupeugah lé malaikat Zabaniyah, "Hai Jibrail, bék nyang kon-kon. Meunyoe nyoe apui taba u donya, anco. Hai Allah geuyue ba apui keu hamba Droe." Oh, meunyoe meunan meunoe. Ha, cok bék rayeuk that, ubé aneuëk jagong, liang cuh ilée ngon ie laôt. Ka lheueh tacuh, barô taba keudeh lam bumoe. Maka geucok apui lé Jibrail ubé ukoran aneuëk jagong, geucuh tujoh boh laôt nyang paleng lhok donya mandum tho. Nyang geutiek teuk geumita teumpat nyang paleng keu donya, yaitu lam gunong, geutiek keunan lam gunong, teunyata gunong pun meuleudak rata ngon tanoh. Geu-eu lé Jibril, hana can, hana pura keubah inoe, meunyoe treb nyoe habéh mandum, geucok gak puwoe lom lam neuraka. Hai malaikat Zabaniyah, hai theun na punyoi donya. Engka ka lheueh lôn peugah bunoe hai theun lagoe. Maka tinggai teuk asab. Nyan asab nyan nyang keu apui nyang geutanyoe pakai inoe. Bayangkan, bila keunong ngon geutanyoe asab neuraka asli nyang gohlom tacuh. Bayangkan lagi bila nyang keunong ngon geutanyoe apui asli, apui neuraka. Sungguh akan menghanguskan geutanyoe dalam segera. Tapi watée ka angoh, nak ka selesai masalah kabeh. Tapi ka lagée nyan, "Kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghairaha liyadzuqul azab." Setiap kali tuboh geutanyoe ka angoh lam neuraka, maka lé Allah geukeumbalikan lagée saat, supaya geutanyoe terus-menerus merasakan azab neuraka. Maka meunyoe lagée nyan neuraka nyang droeneuh peujeuet, ya Allah, sang meusidroe pih han tem tamong neuraka. Na meusidroe mantong ureuëng gampông nyoe nyang na reuncana? Sang hana. Ka lheueh lagée nyan, ka keuh lagée nyan. Dudoe geukheun lé Allah bak Jibril, "Hai Jibril, tajak bak neuraka, tajak bak syeuruga, takalon sigoe teuk." Maka geubeurangkat Jibril, gak kalon syeuruga, geukalon syeuruga. Lheueh nyan geubeurangkat u neuraka, geukalon neuraka. Lheueh geukalon, geutanyong lé Allah, "Ka lheueh takalon Jibril sigoe teuk ka, kiban peundapat gata teuntang syeuruga dan neuraka?" Geupeugah teuk lé Jibril, "Meunyoe lagée nyan syeuruga nyang droeneuh peujeuet, ya Allah, sang dit that ureuëng nyang tem tamong, ramé nyang han tem." Neuraka kiban? Nyan, meunyoe lagée nyan neuraka nyang droeneuh peujeuet, ya Allah, nyan meuseunoh-seunoh ureuëng lakée tamong. Pakon meunan? Maka geupeugah lé Jibril, "Innal jannata huffat bil makarih." Sesungguhnya syurga lé Allah Taala ka geupageue deungon hal-hal nyang sangat dibencikan oleh nafsu. Pakon si kafé han trok lam syurga? Karena lé Allah Taala syurga ka geupageue deungon dua kalimah syahadah. Bila dua kalimah syahadah han terucap oleh si kafé, maka gerbang syurga semakin tertutup untuk mereka. Pakon kebanyakan ureuëng Islam han trok lam syurga? Karena syurga lé Allah Taala ka geupageue ngon seumayang, geupageue ngon puasa, geupageue ngon zikir, geupageue ngon berjamaah, geupageue deungon haji, geupageue deungon berseudeukah, sementara buet-buet nyan mandum sangat dibenci oleh nafsu. Tetapi walaupun lagée nyan lé Allah syurga ka geupageue deungon hal-hal nyang dibenci lé nafsu, ternyata watée takalon realita di lapangan, ureuëng leubeh le nyang peuikot nafsu. Buet-buet nyang dibenci lé nafsu nyan sangat payah bak geupeubuet. Maka jih geupeugah lé Jibril, "Meunyoe lagée nyan sang dit that-that ureuëng nyang tem tamong syurga." Jinoe seumbahyang. Hana treb beh watée. Tamuduk takheun 3 minét treb that, nyan pih ka rhot antri-antri bak kulah. Tatôb aurat habéh watée 2 minét. Taseumbahyang takheun treb that 7 minét. Keunoe keudeh 10 minét habéh watée. Tapi untuk tapeubuet teurasa beurat. Pakon? Karena itu hal yang sangat dibencikan oleh nafsu. Ci cuba jak mita péng. Gohlom miteubiet mata uroe ka tabeurangkat. Teungoh cot mata uroe paleng-paleng tapiôh siat, lé nyang teusambong lom sampoe seupôt, hana teurasa beurat. Pakon? Karena memang nafsu cinta untuk yang demikian. Iblis laknatullah. Ya. Jih geubi posisi lé Allah lam syurga. Tapi karena saboh kesalahan, ia diusir dari syurga. Peue atra kesalahan yang iblis lakukan? Lé Allah Taala geupeurintah kepada iblis sujud kepada Nabi Adam dalam seumur hidup cuma sekali. Tiga sagai, hana payah lé goe. Tapi gara-gara han tem sujud keu Nabi Adam, jih ka geubi teumpat dalam syurga lé Allah, geuusé u luwa syurga. Geutanyoe ka na lam syurga, ya? Gohlom. Geutanyoe gohlom na lam syurga. Teutapi lé Allah Taala geupeuwajéb keu geutanyoe siuroe simalam limong boh watée, deungon jumlah rakaat 17 boh rakaat. Dalam saboh rakaat dua goe sujud. 17 rakaat 34 goe sujud. Maka siuroe simalam bila hana taseumbahyang meusigoe pih, 34 goe paléh geutanyoe ngon Iblih. Iblih ka na lam syurga, satu kesalahan diusir dari syurga. Geutanyoe gohlom trok dalam syurga, sementara kesalahan geutanyoe melewati daripada kesalahan Iblih. Siuroe simalam hana taseumbahyang, paléh geutanyoe 34 goe paléh ngon Iblih. Bayangkan bila sigoe minggu, bayangkan bila sibuleuen, bayangkan bila gohlom keunong ngon seumbahyang sama sekali. Tapi lé geutanyoe watée tatanyong na reuncana tameusyurga, mandum reuncana. Sementara keujahatan geutanyoe nyang talakukan leubeh jahat daripada Iblih. Iblih sendiri nyang ka na lam syurga bisa diusir, geutanyoe gohlom na lam syurga nyoe. Maka lam syair geukheun, "Tarjun najata tansa sulukaha, fa innas safinata la tajri 'alal yabis." Kamu mengharapkan mendapat kemenangan terbebas daripada neraka. Kamu mengharapkan kemenangan untuk mendapat syurga, tansa sulukaha, tetapi kamu lupa menempuh jalan untuk menuju syurga. Ketahui olehmu, fa innas safinata la tajri 'alal yabis, sesungguhnya perahu belum pernah berlayar di atas kekeringan. Gohlom na bot ijak meulangue lam gunong. Meunyoe memang bot ka ijak meulangue lam gunong, nyan ka jeuet harapan lagée nyan. Seumbahyang bék, puasa bék, lôn beuna lam syurga. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Na le syarat untuk tamong syurga. Lam Quran geupeugah lé Allah, "Innal ladzina amanu," soe nyang meuiman, "wa amilus solihat," soe nyang peubuet nyang saleh, nyan ulaika ashabul jannah, nyang keu nyan ureuëng asoe syurga. Teuma watée tatanyong bak ureuëng geutanyoe, meunyoe bak meuiman, mandum meuiman, hana meusidroe pih nyang hana meuiman. Tapi nyang brat trok bak giliran peubuet nyang saleh. Buet nyang saleh dua boh, dua macam. Nyang peurtama buet nyang talakukan, yaitu buet keubaikan. Nyang keudua buet nyang tatinggalkan, yaitu buet keusalahan. Nyan dua boh amalan nyang saleh, tinggai keusalahan amalan nyang saleh, peubuet keubajikan juga amalan saleh. Nyan nyang teurasa beurat untuk talakukan. Pakon lagée nyan? Karena lé geutanyoe gohlom tamiliki peundorong untuk melakukan amalan nyang saleh, dan juga lé geutanyoe hana tamiliki sebuah benteng nyang dapat menahankan geutanyoe daripada amalan keburukan. Peundorong untuk geutanyoe berbuat amalan nyang saleh dan benteng nyang dapat menghalangi geutanyoe daripada buet keujahatan hanyalah ilmu agama. Meunyoe kana ilmu agama, insya Allah geutanyoe sangat termotivasi untuk melakukan buet keubajikan dan juga terhindar geutanyoe daripada buet nyang salah. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah. Lam kitab Nasaihul Ibad, lam saboh hadis Rasul geupeugah, "Laula khamsu khisalin," meunyoe kon gara-gara lima macam, "lakanan nasu kulluhum salihin," mandum manusia ka saleh. Tapi gara-gara lima macam nyan keu nyan ureuëng han item saleh. Salah saboh dari limong, nyang phon juga tuléh, "Qanaatu bil jahli," ureuëng ka bangga deungon bangai. Nyan dari lahé han teupeue sapeue keu bangai nyan, tapeutimang, tapeutimang, that yo teugadôh bangai. Beuikheun lé ureuëng geutanyoe, "Geuthat teungku nyang na carông sit bangai nyan ka bangga teuma lagée nyan." Ha, jadi sifeuet bangai nyang kana, nyan qanaah, tateurima deungon ikhlas. Han tausahakan bangai nyan beugadôh. Nyang keu penyebab nyang gara-gara nyan ureuëng han item saleh. Maka keusimpulan jih, untuk menuju syurga, yang pertama payah na iman, yang kedua payah na amalan yang saleh, yang keulhée untuk ureuëng trok bak amalan yang saleh beuna ilmu agama. Maka butuhlah tastafi. Yang pertama ilmu tasawuf, yang kedua tauhid, yang keulhée fiqih. Nyoe lhée boh nyoe ilmu. Meurunoe tauhid, meurunoe tasawuf, meurunoe fiqih. Nyan lhée boh nyan. Bila kana lhée boh nyan, meuamai seusuai ngon lhée. Lam tauhid meuamai seusuai deungon ilmu tauhid. Lam tasawuf meuamai seusuai deungon tasawuf. Lam fiqah meuamai seusuai deungon fiqah. Meuamai seusuai deungon lhée macam nyan, nyan geukheun amalan nyang saleh. Maka bila lhée boh nyan kana, ilmu, nyang keudua amalan nyang saleh, nyang keulhée iman, insya Allah geutanyoe menuju kepada syurga deungon mulus.